Doglo. Doglo. Itu kerjaan dia. Nuletik nu gede hiji na teh, nu anakku itu. Oh, murai mandi nanti. Manuk gereja kemana tanya tadi balik? Ulin deh ta. Keluar. Belum keluar. Nah, ya. Lakbet. Anakan. Sekarang anak. Milu. Murai. Itu murai. Eta Douglas. Mandi. Yo. Didi mandi ya. Mandi dah. Tage mandi dah. Mandi. Bunga.
newakna kudu kieu kudu pelan-pelan tuh ada kep muringkak langsung bungan tuh udah pelan tuh mandi mandi